hang hmang ṭan mek ta. Kei inthlana vel hang nei pha in khawsawt hlak dam ka lungril lang hlak a, a ṭhat naw zawng ni lo. A mak khawp el a. Chu chu kei ka mizie ve reng a lo ni a. Khawsawt hlak an hlak an hlang hlak a. Siet tuok an ti tina ri ṭhakna tu khawm siet an la tuok naw. Kohrana inthawka ei zuk inthla ang deu, insunga inthawka inthla ang deu ni hlak ka ti ka ta, chu chu ka tension lo nei ve. Ka ip tawt tawt ka hang hril cheu ni sien la ṭha ang a tia. Le, program-a um angin mipui hla sakna hang nei ta. Aw Lalpa kan inpak che ti hla kha. Ei thei ang angin Pathien chawimawina dingin kawngpuhaiin mi hang ṭhuoi hai sien la. Aw Lalpa chunghnung tak. Hla ziek a um vawng a naw, hla. Mipuihai le dangma dotuhai ngei khawm. Tuhin sandama kan um theina dingin. Ieng thil am thaw kan ta ti raw se, amen. Hnam tin, hnam tin, thim suksan le buoi suk lo lawm sin. Chungnung taka Pathien ropui tak raw se. Hnuoi chunga a lawmhai chunga rem leng sin. Hosana, Hosana, tiin khek raw se. Network a ṭha naw rei ta lo hieng lai. A fie dim ka hriet naw. Fie naw ni maw. Chun hnam tin lai hin i hmingin ta um sin. Ram ropui takin hung tlung pei sien la. Vana mihai an thaw angin hnuoia mihai. I dit zawng thaw raw se ram tina, amen. Le, ei hun kha chen ei hmang ta le, ei la hmang ding pei. Pathien kuoma inhlanna. Reverend Lalbiakmawi, Field Secretary. Hung nei ta, a nei zo chara hin, ei program-a ei ziek lang ni lo poimaw em em el a, a hmasa tienga thaw tu lo ma, chu chu an hung hni angin, U Mawia Vanlalmawi hun ei hang pek ding a ni lo, hang inring sien la ṭha ang a tih. Pathien kuoma ṭawngṭai. Lalpa kan Pathien, chungnung takin kim thaw thei, malsawmna chungchuong dawngin vawisun hin hun hlimum tak hmang thei dinga program induonga um chu hun le hmun i mi pek lawmum kan ti a, i kuoma lawmthu kan hril che. Lalpa, nunghak Angeli a dam sung nihai thei ang anga hlimphur taka hmangin vawisun hin dana pasal dan thienghlima nei dinga an buotsaina inthlana hun ser kan hei nei thei nangin i umpui tak zet am ti kan hriet leiin lawmthu kan hril che a nih. Sungkhat laina, pi le pu, u le nau, nu le pahai thei ang anga an ngainatna, an hmangaina suklangin inthlana hun an buotsai. Kohran le inhrietpawha program siema um chu vawisun kan hmangna dinga chungtieng le puotieng a mi chawkbuoi thei thil le lungṭhawng thei thil um a. Chuongchun Lalpa, harsatna nei lova hlim taka hi hun hi kan hmang a, taksa le thlarau malsawmna kan dawng a, vawisuna kan inthla nu Angeli ngei khom malsawmna tam tak thlarau te khom dawng thei dingin ṭhangpui dingin kan ngen che a nih. Kan hun hmang hmangpui la, program-a chuong ang po po fel taka nei a, malsawmna tam tak kan dawng thei seng dinga mi umpui dingin Lalpa Isu Krista hmingin kan ti che. Pu Mawia ei hang ko ni sien la, hi zo hin inneitu tieng lo hang ding pek nghal hai sien la ṭha a tih. Pathien zarin vawisun khawmuol ṭha tak min pek a. Chun chu khela Angeli vawisuna ei inthla hi ka naunu a nih a, ṭhenkhat chun mi lo hre kher naw tiin ta, ṭhenkhat chun mi hre in ta. Kei a neitu ka ni ringawt a chu, a enkaitu ka uhai kawla vawisun hin thil pek inhlanna puon vel thaw kan nuom a, kan nupain chu hun hmasa tieng pang kan hung ni leiin hi chairman hai le vawisuna program siemtuhai hun hmasa ni pek hi kan lawm a. Chu hmasa in kuoma lawmthu ka hung hril sien la. Tuhin ka u Ron hai nupa, upa tak hai nupa, hung pek hai sien la. Hi thaw thei kan nei naw a keinin. A chin tieng thawka neitu kan ni ringawt a chu. Hi chen intlungtir theitu le hieng chena Pathien kuoma lo ngena lo thawtu ka uhai hi. Anni puon vawisun hin insiltirna nei kan nuom a. Chu lo ngai sien la. Ele, hi kan nun, i lei ti hoi nun, ama kut suok ngeia a thaw a nih. Tuhin fam mi lo chang sak ta. Kan unu kan theinghil ngai lo. Lo sang man lo um ta naw sien la khom. Ana chu, a nauhai chin tak hai nupa an lo um leiin vawisun hin an hung a. Chuonghai nupa chu hung hai sien la. Gerson hai nupa pek hai sien la. Anu lo um ta naw sien la khom. Anni nupa hung hai sien la. Chuong an le, a last taka ding an le. A dot dot an unaua, keini unaua mi kan hung ko a ni a. Lo zuk bawk kan zo ei tan naw le. A dawta mi Lalsangzuol hai nupa hung hai sien la. Hi Angeli hi keini chun kan nei a, kan nei ringawt a na, ana chu enkaituhai po po vawisun ni hin thil thaw pek thei kan nei naw leiin, puon siltirna an hung nei hi kan thaw thei sun a nih ti hi mipui le anni kuta hre pek dingin kan hung ti ta, kan hung hril vat a nih. Tlan lak. Le, a dawta dingin ka u Beki, ka chuk taka mi nu, a pasalin lo thisan ta sien la khawm, vawisun ni chena hi laia Koronhai insunga a thei, a thei naw ti hril loa, iengkhawpa sina mi thawpuitu, Angeli enkaitu a ṭhang ve, ama khawm hi puon siltir tum a nih. A tawpna taka ding tin la, a naupang tak Laltlinzo. Laltlinzo. Hung sien la, a rawipa, a pa aiin AC a um le hung thei le hung sien la. Hung thei naw ta a ni khawm a. Keini unau a dam sunghai po chu vawisun ni hin an lo ma lo um khawp el a hi. Tlai la la. Chu el khel a hi. Tuhin Gera hai nupa kha ei bawkan hai kha la hung hai sien la. Hi a nu in mi lo thisan sien la khawm, an ai, an nauhai, naupang tak ruoltu an nih. A tawpna taka dingin kha po kha ei thaw a, ana chu a poimaw ten ten. Ka uhai khan lo enkai lo thaw hai sien la khawm, a kul a tai a, a nei naw ni khawma, a bo a nih an ti ni khawma, enkaitu, ṭhuoitu, a buoipuitu Lalropuihai nupa. La hung rai se. Harsat ni khaw, buoina mangang an tuok ni khawma, anni leia hi chen phak a nih ti kha kan hriet a, keini khawmin kan thaw thei tawk puon inkhum bak chu kan thei naw nih. Sum le pai tam tak seng an tih. A la la. Ele, hi vawisun thil nuom tam tak chu um sien la khawm hun inpek tep tak a ni leiin, hi Angeli hi a chinte school kai thei hma inthawka hi laia lo um a na. Lo enkai a, lo thaw, buoipui po po buoipui a, vawisun ni chena hi chen phaka enkaitu hai po kha nia, a ṭhuoitu upa tak chu kan hnuoi Pathien Koronhai nupa kha an nih ti chu ka zuk hril nuom a, tawi ti hun ka zuk hmang a nih, ka lawm e. Le, lawm khawp el. Inneituhai ko nawk ngaiin, vawisuna a changtuhai tak hi hang inngirtir ei ta, mipui nei kut la ben reng reng inla ṭhang a tih. Angeli le a ṭhiannu. Mi hei ngir pek ro le. Ei dit tawkin ei kut lo hang ben ei tih. Ngir ro le. Hmel khawm hi ṭha ni lo. Chu ruol ruol chun a changtupa hang ti ngei tih. An hung ni nei hang hriet a. Mi tam takin an hmel khawm ei la hriet naw a, ieng ang am a nih, pachi te am a nih, hmel sie deu am a nih, tharak lo am a nih khawm ei hriet naw a. An um a ni chun, mi hang ngir pek hai sien la. A sie am a ṭha am, mipui nei kut hang ben hrim hrim ei tih. A va ṭha de. Lawm. In rengin Lalpan malsawm raw se cheu. Le inneitu tieng, Reverend L Varte hun hmang dingin ei hang ko ni raw se. Le arrangement thawtuhaiin seat sem an ta. Mati hi lan thaw khawp el. Hi vawisun hin kan naunu Angeli inthla dinga, mi hung inthlapui dinga, mi tam tak el unau, kawr le zuor, tu le te hai chau ni lovin, ruol ṭha tam tak in hung a, lawm um em em el a, a hmasa takin kan lawmna mi hung lawmpui dinga, mi hung inthlapui dinga hunghai kan lawm tak zet cheu. A ṭhen Guwahati-a inthawk dam, a ṭhen Churachandpur-a inthawk dam, Nagaland-a inthawk dam, Haflong-a inthawk dam in hung tawl a. Lawm um tak zet el. Hi, nakie ta hung ngir kha ka sangpa chin tak a na, Angeli pa. An sengna pa tak chu a nih a. Amiruokchu ama hi pui dang dang laka nau a nei a. Chuleiin chun ama hi, Angeli hi, nau fahra angin ti ngei tih. Nu le pa kara seilien lovin, a chin te inthawkin kan umpui a. A keihruoitu chu ka nu le ka pa an na, an dam ta naw a. Ka nu le ka pa aia hang ngir ka nih, tu khawmin ka pa chawng ang khan mi lo ngai pek ning a nih. Chuongchun pui dang dang laka nau a nei lei hin ka sangpa hi, a nauhai a enkawl hne ta naw a. Chuleiin chun a unu ama chung chara mi hi children home-a hin kan sie a. Ama hi chu a pi le pu'n thei tawp suoin an enkawl a. A pi puon bil rein tu la. Arpui a te han an thi san vawng a. A te pakhat chau a ṭhuoi lat lat angin a pi puon bil rei chel a, khang a kha fe bam bam thaw bam bam te kha na. Vawisun hin a pi le pu khan a hmel hmuin vawisun a phak chin dam hi mi la inhmupui hai sien chu, aw, ka ta ni thum ni li vel liem ta inthawk khan, khawla mani chun um an ta a, chung tieng mani, Paradis-a mani chu ni ding a na ka ta. Ka ṭawngṭaina khawm ka hriet a. Chu ka pa lem khan chu thi tawm khan a lungril um ten ni ding a na. Iem i nung law ding a ti nawk hlak. Ngaituo chak naw rawh, Pathien zarin kei khawm ka um an nawm. Maw ka phur tawp ding a nih. A pa le a nu enkawl nekin tia ka pa kawla kan sa san a. Chuleiin chun, ei tawk kan saw a ti lei ti. Fak, fak, fak puin. Hi lai hin pawl 10 chen matric a zo a. College a kai a, BA a zo hman naw deu a. A tawpa nurse training kha a hung inhnik nawk a. Kei lem chun ka huphurpui a, ka pension ṭep ta si a ka ta. Ana chu nupui hin ei thaw hram ding a ta, thaw a mak a, makin kam petin, kan hang tir a. Nurse training an thaw a. Kum khat kan enkawl chauin ka pension a. A tawpa, puihai nupa hi nangni mawphurna ding an ta lem kan ta, kan inphal a ma chu. Anni khawmin thaw kan tem ta. An u ta kum thum zen zawn an hang zawm a. Chu chu nurse hung zo a. Private hospital hai, Guwahati hai a thawk a. Hieng lai Diphu Civil Hospital hai a thawk a. Chu zoa, Medical College Hospital a tu hin hung thawk ta. Hieng chen chen a phak khawm hi, a chin lai hi in mitin hmu seng inla chu awi um naw ti ding deu thaw a na. Pathien ṭhuoi dan hi a chunga a ropui em em a, ama khawma a hriet zing ding a nih. A papuihai, a patehai le a dang danghaiin an thasang lel taluo khawm a ni nawh. Pathien rem a hung rawt a. A hne nawk hman ka ring a na, amiruokchu a hung zo a, sawrkar a chen sin a hung thaw ta hi. A lawm em em a, kan lawmpui a. Chu tak chun a pi le pu khan la hei hmuai sin ka ring chu. Chun, a neitu dinghai tieng pang a hi, LR Joy le family hai khawm an hriet ding chu ama hi. A hung product-na khawm hi, khawlai nau ei tieng deu thaw a hi. Pi le pu kut thli fa a hung seilen a ni a. A nu le pa kara ṭha taka seilen khawm an ni, an nawna hin kan insit a um khawp el a. Thiemna tieng nurse khawm lo ni ve ta. A graduate naw deu a chu ring ang an naw de khawm in ti ka ring a. Ang sawrin tang an in ta. A uhai lem chun mi sunga thai chen lo i ti ta man ta fim thaw a. Chuong khawp chun ama hi mi bup dawng tak el, hlase awl tak el a na. A tuor peina ei ti mani hai khawm hi thasam deu el a na. Chu chu a neitu tieng pang khawmin in mi lo hriet thiempui dingin ka dit a. Pangngai ang taka seilen a ni naw bawk le, nu le pa'n ṭha taka inchuktir a, tar enkawl lai inthawka. Chu chu keinin kan enkawl zawm a. An chukna iengkim hai kan hang buoipui a ni el a. Chuleiin chun Joy hai sungkuo khawm hin in ti ang le in beisei ang in lungtuok chu a ni dal awm deu ti ding khawpa. Hla deu ei mite hang an len len chun ka huphurpui a. Amiruokchu indawm thiem le ei man en chun ṭha takin, lungril sirhan put khawm a ni naw a. Bup dawngna tak a nei a nih ti hi ka hril sa nuom bawk a. Chu vawisun hin ei hei thla a, a sinthawna lem chu a transfer a hmu thei le ni ta, hmu thei naw lem chun lai tho hi ni ding a nih a. Insung ta dingin nurse an lo ṭangkai khawp el a, nak le sak le ei mani vel a. Kan tlangvalpa um naw khawmin ama um hin chu kan thla muong a, damdawi in va lut khawm, a damdawi in neitu ang elin iengkim iengkim damdawi in tieng pang mi lo buoipui hlak a. A tieng pang kan ngaituo chun in farm a um ang reng nawk ta deu kan ti a. Le Pathien zarin service lem chu sunzawm pei a ta. Chun lo, tlawm zawng an lo nei a, nurse tiang khan in lo ngai thei a. Nei lem chun nei a, amiruokchu a sin buoipuina khan lak iemani zat a kan sin tak lo pu ta beng a ni. Chun scooty dam ei lak zeu zeu le. I ru zo an ta ka la ru zo le ta. Ru zo hma chu pasal nei khawm kan hawk naw ta. Amiruokchu chu in du pan ru lim ta reng naw ni kan lo ti sam e te la. Chuleiin chun khang tieng pang chu a na a hlaw na en naw bun khawm in tel thei a. 10,000 chu a chang am a di ti ding chau a na. Chuleiin chun hieng tieng pang khawm hin hriethiemna ṭha tak in lo nei dingin kan hang beisei a nih. Le, chu chu lawmum ka ti hai chu, ka hril nel nuol hai chu a ni a. Keini sung hi ka pahai pasal pasari an na, an thi vong ta. An nauhai hi Pathien zarin kan la um ṭek ṭek a, ram tina ṭhen Moreh an um a, ṭhen Tlangram Senvon-a dam an um a, a ṭhen Rengkai Saidan, a ṭhen Guwahati-a, khanga kha indar kan na. Kan pahai um ta naw a sien khawm, keini u reng an nauhai chu kim thei inla nuom deu ka ta chu kan kim thei naw a. Ei hrietna dingin hei suklang reng reng lang ka nuom a. Ei hmel hrietna khawm ni sien la. Na kei ta hai kha an sengna nu le pa an na. Chu baka ni zo la le kei hi kan la dam a. Ka pahai renga upa tak ka pa Vung a na, hi Lienkhawthang hai nupa ni te tu hi, hi a nauhai an na. Nelson ka Vung tak ka thei ta. Chun, Pa Kama nauhai hi hung an um maw, an um naw maw, LK Kama an um naw. HV sunga nauhai. Manuel kha a um naw maw, na ri khan. Khi lai khi na ban hung phar khi. A chin tak a na. Ka pa But, Liensabut, a nauhai, nuhmei an um naw, tawh, a tuhai an um, aw, tuhai le hang ngir tu, te mawi, le chu mana dang an um naw. Aw, ma chang maw. Lienzading le a nauhai an um naw maw. Senvon tieng an um a, Rengkai hin pakhat a um bawk a. An hung thei naw ni. Khum aw. Pa Khum, Pa Khum a tuhai. Nel maw hi. Rote. Aw. U Minghrang Mingthang a ruolnu. Pa Khum a nau, Pa Hrang Mingthang a ruolnu. Kan inkhat kher kher ta khawp a. HV Vara nauhai le tuhai ei um maw, an hung naw maw. Ka numpui zing Thangsang nikum laia accident pa kha a na. A dang chu Champhai dam an um a, ram tina dam an um. Ka po khai ding maw. Ai u reng chu. Ka chau kha kan na. Keini hnam hi kan tam naw. Kan sum kan hung kim thei naw ni. Le. Lawm a um a, ei inthlana dingin zan tieng le. Bu fatlang ei tiu inthlana ruoi kan ta che. Ning hi hen nu, ka tu bol ran bol sai me ka. Tawk kan ei fak kan beisei a. Sal in le. Ar hai, nga hai. Me ding kan hei bol sai a. Chu chu chu. Ei rengin. Ka ring nekin ei tam naw, hi lai ei ni, mimal ei fel naw a, kohran ei fel a. Len deu a ei fel a, ei fel len taluo man ei tlawm khawp el a. Chu lai kara chun mi ngaina hung ṭawk ṭawk hai khawm in um a. Ei lawm in um tak zet a nih. Zan tieng hi program ei zo char, ei zo hma an thawk a. Ruoi chu ei che chan ding a nih, voi khat ei zo thei naw ding lei. Le, lawm um e. Infuina thusa le ṭawngṭai pekna. Pastor Lalringmawi Lungtau, bialtu pastor-in hun hmang dingin hang ko li ta ro. Le vawisun lawm le ropui ei tia, ei unaunu Angeli an thlangna program hmang theia Pathien hun ṭha hun lawm tak el mi hang siem pek hi ei Pathien kuoma hmasan ei lawmthu hril la. Chu taka kei bialtu pastor lo nina zara inthlangna tieng panga thucha hriltu dingin kohran a mi hang ditsak a. Lawmum ka ti ruol ruolin infuina thucha ei dan ang deuin a um ta am a naw ti dingin a um a. Dan a nei dinghai chun inthlangna program hi ei hmang deu fur a. Chu taka chun upa amanih, pastor amanih infuina thucha hril dingin ditsakna program hin inchunin an um seng a. Vawisuna hi taka fe khawmhai, nu tam takhai hi dana innei, dan ṭha innei, mi zam ei um ding. Kha taka infuina thucha ei dawnghai kha vawisun hin ei va lutna insung hin ei hmang tak tak chiam ti dam ngaituo deu deu ding a tam a. Vawisuna ei inthla ding nu, nunghak Angeli, ieng en ringot khom hin zuk hril ding ka hriet naw a. Nuhmei ei hmel ṭha, bikin pasal nekin. Ei hmel ṭha ang ang ei lungril ṭha sien la chun fuina thucha ngai naw ding a. Pathien thu a mi zawm dik inla chun fuina thucha cha ngai lo a. Pathien thu a nuom vong a na. Pathien thu kui takin ei nunpui naw kui nek bui tla. Chuleiin vawisun inthla a thucha zuk hril ding bek bek khom chu kei um chun ka zuk hriet sei naw a. Sei tak hril lang vawisun ei ti tang khan mipui hmaa an inṭhung a khi. Kei khom khan mi siem ṭha nghal a na. Anni khom mi ka ṭhung dan an fuk am, ka makeup an fuk am ti vel lungril bak um lo tension. Ka lei kan infuina hai hi an hriet sawt tak tak ding ti dam ram tin ngaituo ding a tam a. Pawm sien la program an chun niangin sei tak ni loin tawite hang hril nuom a. Pathien thu hmun hni lai hei suklang nei nuom a. Peter thawn khatna bung 3, chang 3 le chang 4, le Thuvarhai bung 14 chang 1. Pathien thu tak tin lo ei ngaithla ngei ei tih. In incheina chu pu tienga incheina samphir dam, rangkachak ṭhi hli dam, silfena inthuom dam chu ni loin, lungrila mihriem thupa um, lungril thuhnuoirawlna le nun innemna silfen, nunnem silfen chun inthuom lem ni raw se. Chu chu Pathien mithmu chun a hlu bek bek a nih. Chule Thuvarhai bung 14-na chang 1-na chau hi. Nuhmei var taphawt chun a in chu a bawl a. Nuhmei invet ruok chun a kuthaiin a ṭhiek hlak. Lalpan a thutak ei el tiem langhai a thar takin ei chan seng mal mi sawm pek raw se. Le nuhmei hi a poimaw hle chu ni ti Pathien khawma an sir a. Chuongchun mihriem a siem a, pasal Adam a siem a. Chu chu a enin ṭha a ti naw a. An hlawppuitu ding, a ṭhangpuitu ding. Chuongchun ama inthokin la suokin nuhmei Evi a siem ti thu kha ei hriet seng a. Chutaka inthok khawm chun pasalin nuhmei boin ei ṭha thei naw ti a chieng em em a nih. Vawisun khawm hin pa tam tak fena ei nei a, ei nei lut khawmin khawm i nu te. Ko hmasa tak nauhai khawmin nuhai hi an ko rit hmasa tak a ni. Insunga hin an poimaw em em a, insung suklumtu, sukhlimtu an nih. Chuleiin chun vawisun hin ei poimawna, Pathienin a mi siemna Evi ti hming put angin chun hringna popohai nu ti ni a. Chu chu umzie chu nu, nuhmei ti hi ei hluin ei poimaw bek bek a nih ti chu chieng takin ei zuk hmu thei a nih. Peter zieka in incheina chu puotienga incheina samphir dam, rangkachak ṭhi hli dam ni naw raw se a ti. Ieng leia ni naw raw se ti am a na? Vawisun hin nal tak takin ei inchei a, a nei deuhaiin ei Bible zuk tiem a, ziek langa um ang khan rangkachak ṭhi le thil dang dang, thil man tamhai ei inthuom a, a mawi em em. Amiruokchu Pathienin chu chu neka hlu lem le a ngai poimaw lem chu mihriem mita ei hmu thei lo sung tienga inthuk tlat a ni nih. Nuhmei tam tak vawisuna ei inthlanu bik takin Angeli Laldinpui a va lutna in ding, insunga dingin vawisunin mi tam tak pasal an nei a, in monu ni ngam hung sawm a ti dam, fimthawna thutak khawm sien la, inlalna dam, thuneina dam, rorelna dam hung sawm an ti a. Chuong chu vawisunin ei unaunun sawm lut naw sien la nuom um a. Mi tam takin an thiemna le an varna, an hausakna dam an sawm lut a. Chu ding chun vawisuna ei inthlanu chu ei phal naw nih. Chuonghai chu insung thuvar ziek ei ti ang khan nuhmei var taphawt chun a ti hi hi piengpui varna le hi khawvel thiemna varna inchuk suok ela varna hi chu ni naw ni ka ring a nih. Ei Pathien thu ni taka nuhmei var a ti hi Pathien ṭi mi, Pathien inthoka hringna dik tak nei a nih. Leiin chun a poimaw tak el chu Pathien i nei hi poimaw em em a nih. Ieng angin thiemna, varna le hausakna khawm nei inla, vawisunin Pathien ṭitna le Pathiena hringna dik tak nei naw ta ding chun poisak nawna hi lien em em a nih. Mi'n a hringnuna Pathien ṭitna a nei a ni phawt chun thil suol, thil ṭha naw hi a ngam naw nih. Chuleiin chun vawisuna hi taka fe khawmtuhai le bik taka nunghak Angeli puotieng incheina mawina ringawt ni loa, chuonga ei zuk ti ang khan va lutna insung, a va lutna ding insunghai ta dinga malsawmna phur luttu dam, thil an la thaw ngai lo, thil thar rawt suoktu dam ni sien la. Pathien thua khawm chuong chun an lo thaw tawkna dam iemani a hmu chun chuonghai chu phur suoktu ni lem dingin vawisunin ei infiel a nih. Chuleiin chun hi taka ei Pathien thuin lungrila inthuruina, thuhnuoirawlna le nun innemnahai hi sie thei ta lo a nih a. Chu chu mihriem mita ei hmu thei lo, Pathien chauha ei hmu thei. Chu chu Pathien mithmu khawmin a ṭha bek bek le hlu bek bek el ei Pathienin a mi ti pek a nih. Leiin vawisuna ei incheina puotienga mawi tak tak le rangkachak ṭhi ri hli inla khawm Pathien mithmua a mawi chuong naw nih. Leiin chun vawisunin Pathien mithmua mawi chu nun innemna, thuhnuoirawlna. Chu chu Angeli hin a lutna ding insung hin chu chu sawm lut sien la nuom um a. Hi ta ei zuk hril ang khan, khawvel thiemna le varna le hausaknahai tam takin an neinungnahai sungin an va lit naw ding insunghai a khan, kha an neinungna le an thiemna an varnahai kha an sawm lut sain, insung ta dinga harsatna an tlun hlak a ni nih. Chu ding chun vawisuna nunghak Angel-i ruok chu Pathien hmingin vawisunin chuong ang chu ni loa, thuvar ziek ei zuk tiem ang khan, nuhmei var taphawt chun in chu bawl a tih, a kutin cement chawk a ta tina ni naw nih. Insung a va lutna ding insung inthuruola inrem ngawi ngawia um tam tak nuhmei pasalhaiin an va lut a, mi lo inrem ṭawk ṭawk, inngei dil dila um ṭawk ṭawk va sukdartu, inrem nawna va siemtu khawvelin tam tak ei hmu a nih. Chuleiin chun nakie ta ei thu hmasa ei zuk hril dan ṭha inneihai hi, pastor amanih, upa amanih, infuina thuchah ṭha tak takhaiin mi hril a, khanghai kha ei va hmang chiem, ei va lutna insung am ti hi vawisunin fe khawmtuhai khawm ei ngaituo lai tia. Chuong laia poimaw tak el chu ei Pathien khi ei hringnun hin ṭi tak sien la, chu chu iengkim a fel el ding a nih ti hi a chieng sa a ni nih. Chuleiin chun vawisuna hi taka fe khawmtuhai hi, eini khawm pasal nuhmei nei tahai khawm ni inla, ei nun, ei hringnun hang inen fel inla ti ei nuom a nih. Nunghak Angel-i khawm ni sien la, vawisunin a va lutna ding insung chuong ang ding chun ni lo dingin, malsawmna phur luttu, an beidawng ni, an harsat ni khawma thlamuong theitu, hnem theitu nu ni dingin vawisunin ei ditsak a ni nih. Chuong ang nuhmei chu nih vawisuna poimaw em em thuvar ziek bung 31-na kha. Nuhmei var, nuhmei ringum chu tu'n am hmu thei a ta, a lo ti hlawl. Chuleiin chun nuhmei ṭha le ringum hi nu po po, nuhmei po po ei ni naw ding a nih ti hi ei Pathien thu thil vang a nih. Chuleiin chun rangkachak lunghlu ei ti hi a tam naw leiin, a vang leiin a hlu bek bek a nih. A tam, thil tam ei hmu awl reng reng chu a hlu ngai naw nih. Hieng lai suka ei hung lawna lung ei hmu ṭeu a, khanghai kha a hlu naw nih. Hieng lai hin rangkachak lunghlu rut ding um sien, truck-a thak ding um zing sien la ni ting hlu naw nih. Khawvela thil a vang vang a hlu hlak a nih. Chuleiin chun nuhmei ṭha le ringum khawvela vang tawp a nih. Chu nuhmei ṭha le ringum Pathien thu a ti hi ei unaunu hi ni dingin ei hang fui ni sien la. Chuleiin chun Pathien mithmua hlu le ṭha ei ti bek bek chu lungril tienga nun innemna, thuhnuoirawlna hi tik lai khawmin a vawng ding a nih. Nuhmei pasal a hang nei a, a inngaizawng laia, a hmangai che ti ti khawm kha aw, a thei ta le. Pakhat sim tieng a ngha, pakhat hmar tieng a ngha, blanket ei silai mar chawr chawrin blanket khawm lungsen, lungsi to mani. Chuong hun khawm chu ei tuok chang. Rawngbawltu insung khawm ni. Inhal naw mei ni ti naw. Ei hmangai naw le, ei insel, ei inhal khawm a nih. Ei dit dan, ei ṭhahnem ngai dan, a kar chang a nang naw chang. Ei inhal chang, ei insel chang um. Chuong huna ding khawm chun, hi taka hin nun innemna, thuhnuoirawlna. Ei innem a, thuhnuoi, ei tawl taka ei umna nana chun tu khawma an mi sel, an mi sel pei. Ṭha ei ni tum phat phat le khawvel a buoi a. Kei a ṭha lem an nawm, kei kan dik lem an nawm, ei ti ve ve phat le an ṭhe el hlak a nih. Inṭhena chen a tlung hlak a nih. Chuleiin chun hi ei Pathien thuin mihriem mita ei hmu thei lo nun innemna, thuhnuoirawlna hi, chu chu ei kawl a, chu chu a hun taka ei hmang thei chun a ṭha bek bek a nih. Insung ta ding khawmin ṭha tak a nih. Pasal le nuhmeihai kara ding khawmin ṭha em em a ni nih. Leiin chun nuhmei ṭha nia, pasalhai ta dinga nu mit um, insung ta dinga malsawmna phur luttu le pasal tam tak hlawtling le mi ropui ei ti a hi, a backup tu, a hnunga ngirtu chu an nuhmeihai an nih, nuhmei hi ni, ti ni. Leiin chun nuhmei hi hmun poimaw tak ei chang a nih. Leiin chun ei poimaw em em a nih, nuhai, vawisuna nuhmei hi ti hi ei hriet sa khawm ni sien la, ei hang hriet thar dingin ei nuom a nih. Leiin chun a poimaw tak el ei hang hril lai po po a, Pathien, nuhmei ṭi mi Pathien, Pathiena hringna dik tak nei hi poimaw tak el a nih. Chu chu neituhai chun an hringnun a buoi ngai naw, an life tlung takin a fe hlak a ni nih. Chu ding chun ei unaunu ei hang ditsak a ni nih. Chun chu thei tawp Pathien thu ei hang tarlang ni sien la, Lalpan thar takin ei chan seng mal mi sawm pek raw se. Le ṭawngṭai pekna mi nei zawm ei ta taka hin. Le Pathien hmaa kunin ṭawngṭaina lo nei ei tih. Kan Lalpa le kan Pathien, i zangaina lunginsietna vawisun chenin kan chunga inlangtir a, kan lawm a, lawmthu kan hril che a nih. Hi vawisun hun hi a bik takin nunghak Angeli ta dinga ni hlim um, ni lawm um, nangin hei ṭhuoi tlung hi lawm kan ti, lawmthu kan hril che a nih. Vawisunin hi nunghak Angeli tuisik a nia inthawka enkawltu, chawmtu chu nangin thlathlam loin i enkawl a, chunga ni sangin i var pek a, i malsawmna tam takin i ṭhuoiin i vur a. Vawisun Lalpa, ama khawm a lo suongtuona le lo ngaituonahai i hei sukpuitling pek niin kan hang hriet a, lawm kan ti, lawmthu kan hril che a nih. Chuongchun hi khawvel dana ama khawm puitlinga ngaiin chuongchun Lalpa, pasalhai nei thei dinga a hringnun i keihruoina a chang hi ropui kan ti, Lalpa, lawmthu kan hril che a nih. Hi vawisunin Lalpa, kan thei ang angin infuina thuchahai kan hang hril a, khanghai kha Lalpa, hriet zing thei dingin nangin a lungrila chianga mi tu pek a, mi sawm pek dingin kan ngen che. Chuongchun Lalpa, hi vawisun hin zinga zing nawkhai hin Lalpa, ama khawm hringnun thara, lampui thara ka lei chawi mekna ding hin nangin i lo ṭhuoi ang khan a tharin nangin ṭhuoi la, a hma nangin umpuiin hnung dal pek la, a voi le changa Lalpa nangin inhuol la, i malsawmna vawisunin kan ngen pek a, ṭul le ṭhai tieng peina chung hin Lalpa, taksa le thlarau malsawmna an ṭhuoi a enkawl ding le nau malsawmnahai khawm Lalpa nangin pe dingin i lunginsietna kan ngen che. A hringnuna hin nang tik lai khawmin lalna changa thuneitu nang dingin kan hril che a nih. A pasal ta dinga nu ditum tak el, nuhmei ṭha ni thei dingin nangin buotsaia, ṭhangpuia, varna le hrietna ṭha tum pei lem lunginsietna kan ngen che. A insunga va lutna dinghai ta ding khawma malsawmna sawm luttu ni thei dingin nangin malsawm dingin kan ngen che. A ṭul ang pei hma tieng nangin taksa le thlaraua a hringnun keihruoia, umpuia malsawm dingin lunginsietna kan ngen che a nih. Iengkim i ropui ni sien la, kan ngenhai chu lunginsiet taka mi hre peka mal mi sawm pek dingin Sandamtu ropui Lalpa Isu hmingin kan ngen che. Amen. Le, lawm ei bialtu pastor a inthawkin ṭha tak tak, nunghak Angeli ta ding chau ni loin, vawisuna inṭhungtuhai, nupui ni sien la, papui khawma ei lang poimaw seng ring um a, lawm ei hang em em a nih. Le tuta ei hriet seng program hi kohranin a siem a nih a. Iemani induthusam rak naw lo um khawma, inneituhai kha hang intum el thei chuong naw ngei ta. Chu chu ei la hang puong ni sien la ṭha ngei te. Le thilpek group-a mi hang lut ta ngei ta. In hril sawt a le buoi fak in tak el ding. Tawi tin in hril a le program ka zo awl ei ta, in bei sawt le. Chuleiin tu khawm ei intum thei naw ding a nih. Thilpek inhlantuhai chunga mawphurna an nghat a nih. Ama voi khat la hang tiem zur zur ka ti, tu chena i mi hung submit. A pakhatna Local Committee, Hebron RPC, WMS Hebron, Karbi RPC, RPC Manja, ISI Diphu, HWA, Sinlung FC, HSA, ZNL, D Marven, ISI. Po kha in mi pek le in mi zuk hril ka zuk inchik a na, kimawm tak a na. Le tuhin local Angeli an nghatna kohran Hebron Local Church Committee chun lawmpuina thilpek ei ti dim. Local hin thingpui dam a thaw hlak a. Amiruokchu chuong lai chu in neituhai le inbiek tlanga thaw pei na rem ang ang a ni chu. Lawmpuina chu ei thaw a. Tuta ṭum chu danglam takin local chairman secretary haiin lawmpuina in zuk inhlan nawng an ta. Kan treasurer, tuolsung upa Rallientawnin local hminga thilpek a nei ding chu chawi sien la. Ama pek tawp pei daw. Nunghak Angeli inhlan tawp sien la. Kha te hril nuom a nei le. Chun hi zo hin WMS hai. Thilpek inhlan zo pei a, ei kut lo hei pe nei tawh. Le, lawm. WMS hai. Inneina hi Pathien ruot a ni ang hrimin tukum hin keini nuhai kan lawm em em a, a san chu kan nau nuhmei a puitling hmasa sa pathum zetin Pathien ṭia, kohran dan thienghlima pasal an mi hang nei pek hi kan lawm hle a, kan lawm zet suklangna in thilpek hung inhlan ka ta, ka hlan zo hun huna ka hun ka hmang zo ning a tih, ka lawm e. Kut lo hei ben pei tawh. Hi zo hin Karbi RPC. Karbi RPC. Inphalam naw ro, hril nuom in nei khawm a. Lawmum a, vawisun dan thienghlim taka nunghak Angeli Varte kha pasal a nei ding kan lawm, keini Karbi RPC kohran tienga khawm an chunga thil lien tak tam tak pek ding chu kan buotsai a, ana chu kan thei tawkin kan pek a, Karbi RPC a, Karbi RPC kohran an mi hriet zing dingin thil hlan kan hlan tum. Mi hriet min lang mi chawng ta dal ka ta. RPC Manja. Hi zo ISI Diphu. Bu fak chu an hmaw ni tang a ti, mi ti naw run la. Kan hmaw lei khawm an naw a. A san chu program a tight lei hin, hril ding tam tak um sien la khawm, hung hril nawng ka ta, ei unaunu, vawisuna Pathien hminga indik taka ei thlak thei leiin, keini RPC Manja local khawmin thaw thei dang kan nei naw a hi, kan thei patawpa kan hung chawi chu ni raw se, ka lawm e. Hi zo ISI Diphu, chu zo SWA lo inring nawk kan la ṭhang. Na vawisun hi ni ropui tak, ni poimaw tak a na, mihriem ta dingin hun pathum um a. Pakhat chu a pieng ni a nih a. A pieng ni khan a nu le pa lungngai takin an um el thei a. Vawisun hi a ropui ni intak a na. A thi ni ruok chun ṭap le pheng tam tak ei um ding a. Chu chu hre zing ei ta. Chu lai chun Pathien thu a hril angin, Keini ICI kohran khawmin kan thucha chu mihriem thilthaw ding poimaw tak chu iem ning a ta? Thuhriltu chun Pathien ṭi la, a thupekhai zawm rawh. Hi hi mihriem thilthaw ding poimaw tak chu a nih ti a. Mihriem ni loin Pathien ṭi a, thupekhai zawm chu an tak naw ni ti chu ei hriet. Ana chu birthday dam hun poimaw ei ta ei hmang a, Pathien kuoma ṭawngṭainain mi neipui a, a tawp tieng chu buoipui ta ṭin hi ei tam em em el a. Chuleiin chun Pathien ṭi la, a thupekhai zawm rawh a ti hi keini kohran khawmin kan incha a nih a. A pasal ṭi a inthi el ding a ni nawh. Amiruokchu Pathien thupek kha zawm a, Pathien ṭi a hun a hmang chun a dam lai ni sawt tak a hmang ding a nih ti chu a chieng sa a nih. Chuleiin chun Pathien thupek iem a na ti hai kha ei ngaituo dingin a poimaw ka ti a. Chutieng chun Bible nakie kan ei pastor pan fuina sei tak a hril a. Ei ramin ei poimaw tak iem ning ta, Pathien ei ṭi ta naw ni, ei ramin. Pathien ṭi nekin ei pansak ei panthlang hai ei ṭi am a ni aw ti dingin ei um lem. Chuleiin chun Pathien thupek, Pathien ṭi a, thupekhai zawm, chu chu ei thaw ding a nih ti kha ei theinghil naw dingin kan thucha a nih ti chu a mi hriet pek zing ding ni sien la, ti chu a tawi thei patawpa kan hril ni sien la. Keini khawm vawisunin kohran chun thil ropui tak, thil hlu tak pek chu kan nuom khawmin kan thei ve sun sun, thil hmu thei pakhat hang peng kan ta chu chu kan hun kan hmang zo ni sien la. Pu Zarmawi khan hung chawi sien la, hung hlan kan ta chu chu kan hun kan hmang zo ni raw se, ka lawm e. HWA, HWA zoa Sinlung FC. Vawisun hun hin ei chairman khan hmu ve a chu vawisun hun hi Angeli ta dinga hun ropui tak ni a ni leiin nuhmei pawl HWA keini Diphu unit haiin zuk in hun zuk inrem bek bek dal kan ti e. Diphu nunghak a fel le a thuawi pawl a fel a nunnem. Hospital hai khawm natna harsat mangangna a pasie tak le a hausa takin tuok hai sien la khawm in ang khat fanga mi lo enkawltu a nia, vawisun nia a inthla liem ding nunghak Angeli hi kan inpam em em el a. Ni sien la khawm pasal hang zawng pek a che ti ding ni lang, 900 inchawk anga zuk inchawk pek el thei a ni naw leiin hi pasal ding a kawppui ding hmel ṭha deu el a lo hmu ta si a. Kan inpam hle khawmin kan inthla liem a ṭul ta ding a nih, vawisun nia inthawkin. Chuleiin chun hi kan inthlana ding nuhmei Diphu HWA unit-in memento kan hung pek ding a nih a, chu chu a thu hi la zuk tiem lang pek lang. Hmar Women Association Diphu Unit, Karbi Anglong, Assam, lawmpuina, Angeli Laldinpui Varte, Kohran Dan Thienghlima, LR Joy Tulor le in innei ding hi kan lawmpui che a. Taksa le thlarau malsawmna tam tak dong ding le Christian sungkuo ṭha tak le ditum tak indintu ni ngei dingin Hmar Women Association Diphu chun ditsakna insang tak kan inhlan cheu. Mi po po lai innei hi inzathlakin um sien la, khum khawm sukpawr che loin um raw se. Hebrai bung 13 chang 4 hi thu hi mi lo vawng pek pei zing dingin ditsakna kan inhlan nawk ni raw se. Tuhin kan president nu le kan pahnin zuk peng kan ta chu kan hun kan hmang zo ni raw se. Sinlung FC, Chuzo HSA. Le keini Sinlung FC Diphu. A hril sei kha kan thiem bek bek naw a, action zawngin kan thiem lem ni ka hriet a keini. Vawisuna inthlani nu, nunghak Angeli Laldinpui hi ei hriet dangin Sinlung hai chu football team pang kan nih a. Hi lai hin Martyrs Trophy dam kan huoihawt chang hin anni medical, a bikin nurse hai kan ṭangkaipui em em a, ama khawm chuong laia mi pakhat chu a nih a. Vawisuna inthlana hun hi a insung tienga inthawka inthlana ni sien khawm keini Sinlung family chun kan welcome-na lem a nih a, a san chu an pa a pasal ding LR tlangval, LR Joy khawm hi football an khel thiem niin ka hriet a, ka hriet suol naw chun. Chuleiin chun a thar takin hi hi lawmpuina hi kan hung, inthlana khawm ni sien la chu, kan ditsakna kan hung inhlan ve a, hi laia sunga thil ziek hi hung tiem ka tih. Lawmpuina thuziek Angeli Laldinpui le LR Joy, Sinlung FC Diphu chun kohran dan thienghlim a innei hi kan sungin kan lawmpui tak zet cheu. Fanau maltluong chawia nupa hlim tak hung ni pei dingin ditsakna insang tak kan inhlan cheu. President Mr. Joseph Varte le Secretary Mr. Jehovah Zire, kan Secretary kha mi hung pek sien la, mi hung hlanpui sien la, chu kan hun kan hung hmang zo ni raw se. HSA, Chuzo ZNL. Kan member ni lai zing, Angeli in pasal a zuk nei san el ding hi. Ka sangin a mi nei san bawk, amani bawk. Member hi kan tling pei a, kan ni um thei bawk lo. Hi chite thil pek nuom che kan nei a, kan thil pek ding che hi. I fena na bang a mi tar pek ding kan hung ngen che ni. Chen Rose. ZNL zoa D Hmarveng ICI. Hi vawisun kan farnu, kan naunu pasal neina hi kan lawmpui em em el a. Keini kan thla liem tieng pang ni a, pasal neina taka kan lawm a. Chuleiin chun ZNL hai member hai iengkhawm thaw pek thei khawp kan nei naw a. Nisienlakhawm hi ama hmingin tin a fena la keini khawm mi tar pek ding kan ti a. Hi kan pek tum a. A thu khawm hang tiem phawt ka ta. Lawmpuina thuziek kan naunu Angeli Laldinpui Varte, i dam sung i kawppui ding MR Joy Lalpan a ruot pek che hi. ZNL Pahnam hai Diphu-in kan lawmpui che a. Iengkhawm thaw pek thei che kan nei naw. Thaw pek thei che kan nei naw khawm ni sien la. Date ni 22, March ni 23 hin kan thei tawp lawmpuina thuziek hi ngaina takin kan inhlan che. Kan farnu nang chu sing ruka sang tam tak nu hung ni la. Chairman ZNL Diphu, Secretary ZNL Diphu. D Hmarveng ICI chu zoa RPC KTP. Hi vawisun ei hriet tangin hi keini D Hmarveng tieng khawm hi manager Pu Ron hin a hung hriet ngawi ngawi ve leiin keini ICI Hmarveng kohran khawmin Hi Anjali pasal neina ding an lawmna inthlana hi. Keini khawm an fielna zara iengkhawm thaw thei nei naw inla khawm, an mi hriet zingna ding tiin, keini khawm kan thei tawkin kohran chun bel kan hung present ve a. Chun khela chun ei ama khan Pathien thu ropui tak tak hai ei ngaithlak a, Peter zieka hai khawm ei ngaithlak a. Chuleiin chun keini khawm ditsakna insang tak el, Pathien ṭi mi le nu ṭha ni dingin ditsakna tharin ICI kohran hai khawmin a thi chena ringuma Pathien rawngbawltu ni pei dingin ditsakna kan hang hlan pei ni raw se. KTP RPC zoa ZNL Zorhai, Zorhai. Aw, keini RPC Hebron Ṭhalai Pawl haiin thilpek kan ei pek nuom a, nunghak Anjali. Ni hni ni thum hnunga pi nel ding a nih a. Vawisunin lawmna ni a ni amanih naw le lungngaina ni amanih hriet naw a. Ana chu RPC Hebron Ṭhalai Pawl hai chun kan lawmpui hle a. Ama hi hla sak thiem em em ṭhalai hla pawl khawm a er a. Ṭhang hlak ni naw sien la khawm. Thilpek target hi a pe raw tak a ni hlak a nih a. Tukuma target khawm hi lo pek zo ta ni awm tak a nih. A pasal nei ding leiin amanih ka hriet naw. Chuleiin chun thil thaw tieng pangin ama hi a chet nasa thei khawp el a. Chun ṭhalai activities thaw reng rengin ama hi saw tieng hospital tieng mi injection dingin lo fe hun hi ni hlak a. Chuleiin chun, ana chu hun awl nei sun sun a hai hin chu ruo sur hnuoi khawm ni sien, a lum, a dei khawm ni sien, iengtik lai khawm active deuha hung ṭhang hlak a nih a. Inkhawm khawm a taima thei khawp el a. A duty naw chun chu, a duty naw ni ni sien, tiem lo chun kaikim lawmman hi hmu zing a tih, ti ang vel kha a nih. Le, hril ding a tam taluo, hril vawng dal ei ta, nunghak Merlin kha mi hung pek sien. Tangka hei peng kan tih. Lawm e. Ei zo vang ta, Zorhai hin puithu nuom deu taka. ZNL Zorhai ei hang ko ni ta raw se. A hmasain vawiina kan naute an thlahna tura hian local zawng zawng te leh mikhual zawng zawng te Lal Isua Krista hmingin chibai kan buk hmasa cheu a ni. Vawiin nia hei kan naunu kan thlah tur hi kan ui em em mai a, mahse kan khawvel dana a lo theih bawk si lo a. Vawiin ni hian hmeichhe khawsak ṭha chu a pasal tan lal lukhum a ni ti a. Hmeichhe khawsak ṭha tak ni tur leh hmeichhe tan a pasal hi lal lukhum dik tak ni turin kan duhsakna kan rawn hlan a. Awle, ka sawi tam lo mai ang a, kan nau Angeli hi naupang te maw ka la tih laiin pasal nei lo duh reng mai a. Keini chuan naupangah kan la ngai a, mahse pasal nei lo duh hi a lawmawm ka ti a. A pasal te pawn an hmangaih ve a nih ka ring a, nakinah hmangaih thu kan ngaithla ang. Chuan vawiin niah hian hei ka ti a, Pastor Hrangaia Hmar khan keini Baptist Kohhran hmeichhia te hi Guwahati-ah khuan retreat kan nei a. Nu ho leh pa ho hi inneih tawh hnu chuan ka hmangaih che intih hi a har tawh lutuk. Kan inti hman tawh si lo va. In hawn hunah in pasal te theuh hnenah khan ka hmangaih che han ti rawh u, a ti a. Inah ka haw a. Kan pa hnenah khan, Bawihtei pa, gate-ah min lo hmuak a, Bawihtei pa, ka hmangaih che, ka ti chu a lawm lutuk khan, ha ha ha. A lawmawm em emin ka hria a. Tunah hian Joy hi helaiah hian lo ding sela. A hmasain kan chibai phawt ang che. Le. Tunah hian in inhmangaih tak tak nge tak tak lo, mipui hmaah in puan a ngai tlat a. Chuti chuan keini zur ho kan lung a damin ka ring. Anjali, ka hmangaih che. Joy, ka hmangaih che. Kan lawm tak meuh a, hei vawiina keini zur ho chuan engmah kan duhsakna te kan nei lo a, amaherawhchu kan uiin, kan ngaiin, kan ngai em em a ni tih entir nan thil pek pek ve kan duh a, kha kha a naute ho kha lo kal ula, thil pek kan hlan dawn nia. Paia chunga a lawmthu kan sawi e. Ka lo inchik dan a chu kha po kha a na. Awm hei nei a maw? Awm hei sin ko lo dam. Group le organization a mi. Annawleh hung inhnu met. Hming ka hung pek hman naw ti um a maw? Lo um, ei um naw a, a ngai ei ta. Information ei hmu ang khan, ṭhuoi hlanna khan ei ta. Kha zo khan program pakhat a lo um naw, an hoi an hoi ding. Kha kha ei ngainep ding a ni chuong naw ni chu. Ei hungna, ei fena dinghai an chen naw a. Thuchahaiin fa hmasa ding hung ro tieng hin an mi titi dan kha tuoi takin her ei ta. Min bu fa ding an mi ko hnunga ṭhang ṭun ṭun ti dan hi thil thaw chi chu hi. A? Lo maw? A umhai chu hung tawp ro an le. Ei la um a maw, group-a mi iemani lekha. Group le thil dang. La um maw. Hung suok pei hai sien la. Mimal ni lo group-a mi maw. Annawleh. Tullai sawn thingpui a um a. A du duin dawn thei a ni ti chu ei hang puong ni raw se. Keini vawisuna kan ruolnu Anjali Pasal a mi neisan ding hi Lengtul group-a khan kan lo sie ve a, chu tun chu a lengtul ta naw phawt a ama chu. Vawisun hin kan lawmpui zie inentirna dingin keini Lengtul group haiin thil tlawmte kan pek nuom a. Ka lengtul chanpui hai kha hung hai sien la. Kan group hming hi DMCA Smart RC kan ti a. Ka hang chi deu, ei lo mang group thar hlawk dam.